Perbaikan AC bukan cuma soal bikin dingin kembali. Kami mulai dari pengecekan menyeluruh, dari arus listrik, tekanan freon, sampai kondisi komponen. Setiap masalah dijelaskan dengan jujur, tanpa ganti part yang sebenarnya masih layak. Karena bagi kami, servis AC itu soal kepercayaan. AC sehat, ruangan nyaman, pelanggan pun tenang. Dan kami melayani servis AC di Denpasar dan sekitarnya. Nomor telepon dan alamat kami sudah tertera di bio. Terima kasih.